Roy Vestli Larsen, du trener for Buøy. Hva synes du om kampen? Det går mye bedre når jeg selv på benken. Da. Når jeg spiller, så er det jo mye lott og løye. Det går ikke like bra som jeg på benken. Og når Nova holder seg vekk fra kampen, så spiller vi vår beste kamp så langt i turneringen. Ja, føler du at du har respekt nok i spillergruppa til å fremstå i rollen som hovedtrener for Buøy? De kan lyge spillergruppa, men de sier de har respekt for meg. Men det tar det som et ja, at jeg holder. Ole Martin Stormoen så før seg Hundvåg i finalen. Hvem er din ønskemotstander i finalen? Det er alltid kjekt å møte Hundvåg, men nå har jeg jo jeg... Brodd også, som en tidligere klubb. Det var jævla kult, og så møtte de. Ja, hvorfor er det veldig viktig for deg å spille mot Brodd? Jeg har ikke gjort det som buespiller enda, og det er kjekke folk. Og det å utfordre SKD, Øyvind Jakobsen som hovedtrener, så tror jeg det går vårs vei hvis vi møter dem på veien. Ok, Jimmy Jonevret, uttalte jeg etter navnet ditt rett? Stemmer ganske bra, faktisk. Ah, ok. Hva synes du om denne kampen? Ja, du, dålig första från vår sida. Kom inte riktigt igång. Nu är det min första match så jag vet inte riktigt hur vi brukar spela, men det kändes inte så bra. Andra halvlek bättre tycker jag. Kommer igång, kommer upp lite, får lite mer press på dem. Synd att de får straffen där i slutet, annars kanske vi hade kunnat sätta lite mer press på dem i sista sekunderna. Hva är grunden till att du spelar på FC Show egentligen? Ja du, jag kom precis hit i Stavanger så att fick ett jobb på Beverly på puben. Sen har vi då vår kära vän Öyvind här som gärna kommer och får lite nyförvärv så att det fick bli på den biten. Så får vi se hur det ser ut framåt här. Ja, du har en far som är ganska känd eller en ganska stor helt här i byn. Följer du extra prestationspress med det etnande du har? Ja, jag vet inte. Lite grann kanske. Jorden vet jag väl ändå. Det har gått ganska bra för dem nu så att man vill inte göra någon annan besviken. Lycka till er i turnering. Tack så mycket, tack.